Umara di hamamang dari basa tikion hamin wain bona suhut sila isabungan sekaligus mado di nomor hamarangkin nomor tu di basa tikion sesuai dot akan nama saun molo hami simpen lama penortoro di hami pengido hami tuhamuna para musik nami Omman wain godang mula-mula mengudutian no termangaliat sekaligus mada otor tor namar hamarangge di hami baru terhasatan lama tulu godang madi hami jadi bang ido hami tuan permusik nami ala onna mana butuani godang di hami aso diturai tuhani akka ulau di bagasan sudah horon nabi sadarion jadi di pasu-pasu ulau nami amang permusik nami bedang ma godang mula-mula di hami. Jadi mulai mah, ala memang tahatai do panortoronon di tengah alaman, hujulu mah anak dok parumain, hujulu mah sekaligus mah hita di nama kaliaton, dihita nomor hamarang kisaluhuna, molotung mangiupe dok bonasuhut, mangihuton hamu hutok kami, alas on mah godang liat dok sifatu hota itong atuan nama rulaunon, godang paduahun. Baru terhasa atas tiu-tiu naman non. Soalnya matabahan memakai waktu, ipersiapok bima dirina. Wah, apa, aboy? Jadi dia muna permusik nami di bagasan ulau di Buksadarion. Do dia kepermulaan ni akka ulau ta. Nasungod dia non apa hande na pinatupa ni akka namar rangatur akka hanggim. Las maruhat tak buhabe non. Soalnya dok kana masaw unang marisarita kita di ulau non. Jadi ombe dia muna permusik nami. Omman wain godang padua di hami aso anggia di tengah-tengah ni ulau di bagas sadarion idok na tua-tua partin na burung sihala lama burung na popu aso anggia ma marhiti ulau na tapatuba di bagas sadarion di pasu-pasu tuhat ma hita saluhuna jalan di patong ma di hita saluhuna kadalan ningolu asa idok na tua-tua mesti sidohonon nami pai masa mangaliak gay mangaliak horas kita kusuk ni jawi-jawi na tu kusuk ni simarsan suna. Asima rohan rohani matari batari hita. Sai digoki ma di bagasan ngulut tu saluhna akapas-pasuna. Alani mangaradi temen mangaliat aso dia pangabiya perhorasa di saluhna. Pina puto sila isabungan. Amang permusik nami aso mangaliat gay mangaliat horas sami pedang makodang liati. Soalnya pangiwati hami.
Jadi melati mah yang musik nami, song ni manang dihamu na panasuhut. Tung na song ni pinaboy patu pahami, song dadat tamar siurupan. Maning patari daun las nerohatta di udot tebesadarion, las marohamuna majalo dok na patu pahami. Saya di pas Tuhan ima udot tebesadarion. Jadi dihamuna ini mate, arong sidok panamuno edang be. Lanjut mah. So di banyak katotong nami, bolon yang mangan, ngaboy be di dari mangan. Jadi mau lihat tema di hamuna. Saluhura ka keluarga. Nak hahagi nami, boru So di nami, pengumuman siang bere nami, pangobas. ibe bere nami, suang di manang dohot simatuan di boru nami, nama ngalea pengurupiyot tu hami. Sayang kiat ma tuhat tadi bata, nama ngalea di hamuna balos nauli, nading nabi natu hamuna tu hami. Walau tung songoni be songon hata pengapu siak kami, dongatu muna, hula muna, tulang muna, nang songoni manang kahanggi ko sa luhuna akan puro nami lasmaro hamuna moliate ma. Molati mah dinang marsulubak kita. Jadi dia mau musik nami. Alau ngalas rohan nami ditikyon yang godang na patuluhon ama panipuli di hami ima di godang pangolopion di bonasuhut alani idok na tua sa suluin na sa tuten na tiga ras toho may rodang ni bulan nung abe walupok kami ulon nami di kiyon ima di pamasumasuan ni anak do parmen nami sebagai seorang tuatay saya saat matupang gabihan jadi diling mangulu jadi tong mahita sa luhut na diramoti Tuhan alani bedamang may na tua sinahoi tiyon na binatu panguhatan bedamang mas tiyo la sape matuwa sa hata Horas Sonima termarhusor mahita, serhasuhutom mahita, uberibon. Udah nami, naparjolo, cimatuan nami, lubang gaul, tulang nami, lubang gaul, do bono tulang nami, sinaga do ulah nami, tulang nami. Girsang, salipot jumah wek kami tuamu na salu na ulah nami. Cimatuan nami, lubang gaul, tulang nami, lubang gaul, bono tulang nami, sinaga, dohot. Hula tulang nami girsang sari romamu amun nawat Ngapayong sekitar na doh na siya bona ni pasugit songoni nangaka hula-hula nami sa luhut na mulai hula-hula tulang bona nyari asa sauduram mahita lumobi di hamudo at tubuku toga si mamora na hudapot tami na di huta Haryara itu
ngamasahi meruleu di dua namion. Jadi alani lah seluruh nami dosa tikum mola tembari Tuhani. Alahi pas hamuna ro sian inganatta sian gunung tua pada foto kami tu ada betuan mola tembari Tuhani. Alani pe dihamuna saluna raja nami. Di tengah-tengah ni alaman nami na usa tamunan wain di situ kasatikion. Upasat kami jalan oleh kami mati kita hamuna menguduta kaulata sama di atas kami pergalengan muna sila ilai sebuan. Sang perhatian maka melatih tutuhani. Dina usaha tamuna di bagas kaipa sodol siroha asoroma hami patupahon lasmiroha nami. Mula tumpe hola tanga marsoba upatupahami dan nami pasangapok kamuna. Saluhuna kahula-hula nami robongan ni hula-hula na bang girsang do sudi hula-hula lasmaro hamuna majalohami akarajan ni hula-hula so ni majalo silohanon nami tuhamuna saluhna hula-hula nami semangada di mahamuna saluhna hula-hula nami malatama Gabe mang buru gabe. wah jadi dia umpar musik nami nak kini ngau ba batasan na Tapi jo mang guru dah. so ngodalan nami pasang apa hula nami ni bahasa tikion dalam aduk melatih Tuhani asubedang ma godang sobai dalam tutuma godang sobanai bain so ni para musik nami memang ada di mahita tawatu mama baik mama para musik
tima dia permusik nami sosoni manang dihamuna saluhuna hula-hula nami dok rombongan ala ria jalarari rohamuna i sobanami sondok na tua-tua nak sudah purungin na nang sesakok jadi balia nak sudah era do sepatu pan nami hanya kageleng muna merepok kamu nak hula-hula nami nang pe perhatian di tangan marsoban na susadia ima di nomor dongan muallatio na sepura sopu hamuna uas muna majalo katulang alaihu berek kami hari di rohamuna lasdo rohamuna majalo di haroro nami di tangan marsoba sepuluh jari-jari persepusara si majujung anggiak mana tuyulan narion gawe dapat pasu-pasu hami saluna terluwui ma dihela do di borumuna di anak nami nang parmen nami gawe dapat pasu-pasu naringgat tuyulan narion boy hamuna pasang aponna sooni ma hata syakkan pergelengan munak kare jadi ula-ula malatema Maulatema dihamura jani buru alai peteso huwa mulyati kami usukut jo rombongan nami aka hula-hula nami amang buru nami nunga tunguli jai masailas roha nami dina rohamu manghadupi kami ima hula-hula muna naro siya langga payung doh nasian bonani pasugin dibuang kamu do mual tio napi nature ni sigoliong iyate dilihat kamu do marbunga-bunga tangan nami anggiat na marhiditam yang nami tujuluan narion gabe mana ni ulamuna sinur nak pahapahanam muna di huta dohot di balian asa tutik yari neneng ro boy hami marlas ni roha benom musalu na hula-hula nami ulamuna atong bagot na marhal to manatubu di agata di robian oras mahami saluhut na rombongan ni hula-hula muna dohot do masautan nami say tubu masikak ni di hamuna mangal sidok boti mahami raja ni boru buha pai kamu mati karya sahudul hami pada kerjaan tulang di naung rohami marsoba maradopok kamuna alai pos dorong nami ka hula-hula marhiti ada orang sebasa tamuan non aka perhatian ni pasu-pasui tuhela dot borumuna nan di basa tiko pati julon ya ka pasu-pasui si jalon ni hela do borumuna basa tikon makirim dohami kerjaan hula-hula aswanggiat saat aka pasu-pasui jala lomak aka leo salongon lama tujulan narion ditaban aka pasu-pasi patu pamunan non idu nau hiripami akar jani hula-hula alani posnor hanami atong tongdong mertaba-taba aka pasu-pasunan patu pamuna nang dibasa tikope arok doro hanami aswang giat marurut tu aka pasu-pasu si jalon ni hela do borum idok na tua-tua tu sikorong ina torong ni terdiang asal tertibu marurat tutoru nang berburu gijang hela do borumuna soalnya pengidon nami raja nami dia muna saluk narabongan hula-hula mauliate ma raja ni boru ope dihita saluhutna boha pangiduan ni raja ni boruta lanjut ma atong tujulo malay nami dohot iboton nami nang songon ibu nami dohot hela nami di samping halak lain di son kiri kanan di kiri kanan utak kasmara tulang pasu-pasu lenom mulai mengidup kahula-hula jadi tapak ke waktu dah ya Allah jadi alana songon lakin kepala desa unang muruk si covid ninna asa modom si covid ti unang berlanjut be tapak ke waktu ate Allah tulang baik amang permusik baik damang mamusiki anak kokido hamoraut dia betul
Molati ma yang permusik nami. Lumobi di buru nami do di hela nami. Tuk songonipe natar patu pahami silas ni rohamuna. Molo hurang ongkos musugud laho Iya. mulat tu jambi singgah hamu ilang kapayung ya. Pasti do Udah, tulang, pasti kurang do tulang. ongkosnya ini tambah ini muan ya. Jadi las maroham. Nang ni pasah ni akka hula-hulam do akka paribamu. Jadi dohonon nami ma si titik masih gopa golang-golang nang pangerahuna. Tuk songonipe silas ni rohanami hu pasahat tami tuhamuna. Tuhat tade batama iya namang gohi akka pasu-pasuna. Betul tu. Si morang-morang matulang. Si monang-monang hamu naman narak mangalusi. Hidup, kayo sila oras. Ma songon hata ni tua-tua na mandok tinahuin na mual tiyo binay matupanuhatan bay damang masitiyo-tiyo laus kadungo nga atong nang tuhasa hatan.